היום יום י ד אלול, מהוראת אדוני אבי מורי ורבי, פון די הוראות פון די אנזאגן פון מיין פאטער דער רבי רשב, להינזר ממלחמת תנופה עד קצה האחרון, מען זאל זיך אפזונדערן און אפשיידן פון א אפענסיווע מלחמה ביז דעם לעצטן ברעג, לא מפני שאין לנו במה לנצח או מפני מורך לב, ניט דערפאר וואס מיר האבן ניט מיט וואס צו געווינען, אדער מיר האבן א שוואכקייט און א ווייכקייט אין הארצן, אלא מפני שאת כל כוחותינו עלינו להקדיש אך ורק לחיזוק בנינינו, נאר מער ניט וואס אלע אונזערע ענערגיע דארף מען אריינלייגן נאר אויף איין זאך, אויף צו פארשטארקערן אונזער אייגענעם בנין, וואס דאס איז בנין התורה והמצוות בקדושה וטהרה, אויפצובויען תורה און מצוות אין קדושה וטהרה, ועל זה עלינו למסור את נפשותינו במסירות נפש בפועל, ולא רק בכח, און אויף דערויף אויף אויפצובויען און פארשטארקערן תורה און מצוות ביי אונז אונזער אייגענעם בנין, דארף מען זיך איבערגעבן אינגאנצן ביז מסירות נפש בפועל, ניט נאר בכח, ניט נאר אין פאטענציאל, נאר מען דארף דאס טאקע אויספירן בפועל ממש'דיגע מסירות נפש. איז דאס איז פון א אינטערעסאנטן בריוו וואס דער פריערדיגער רבי האט געשיקט צו הרב ר' יצחק אייזיק הערצאג, וואס שפעטער איז ער געווארן דער רב הראשי אין ארץ ישראל, און דער רבי הייבט אן זייער ווארעם, ער שרייבט אז איך וויל דיר, איידער איך וועל דיר שרייבן וואס איך וויל דא דיר איבערגעבן, וויל איך מאכן א הקדמה וואס איך האב געהערט פון מיין טאטן, מיין פאטער דער רבי רשב, ווען ער איז געקומען צו פארן פון מענטאן דורכגעפארן פאריז, און ער האט דארט געטראפן דיין פאטער, און אויך דיין מוטער האט אים געבאקן ברויט. איז איין מאל איז ער געקומען און דערציילט אז ער האט געטראפן דעם יונגן הערצאג, און דער רבי האט אויף אים געזאגט ער איז א ריינער תלמיד חכם, און בשעת איך האב מיט אים געשמועסט האב איך געזען ניט נאר ער איז א גדול בתורה, נאר ער איז אויך באהאוונט אין חכמות ושפות. און מיר איז איינגעפאלן דער מאמר חזל, אין דברי תורה מקבלין טומאה. און דאס רוף איך אן א ריינער תלמיד חכם. דערנאכדעם האט דער טאטע מיר געזאגט אז בכלל חכמות חיצוניות איז דאך מנגד צו תורה און ס'ברענגט אריין טומאה, אבער דער וואס יראת חטאו קודמת לחכמתו איז דעמאלט איז די דברי תורה שטופט אוועק טומאה, ואדרבה ער איז פון די מזכה הרבים, אויך פון די חכמות, בנוסף צו זיין תורה, על דרך ווי דער רסג, דער רמבם און דער רמבן אין זייער צייט. אט דאס איז ווערטער וואס דער רבי רשב האט מיר געזאגט וועגן אייך. בשעת מיר האבן זיך געטראפן דא ניט לאנג, האב איך זיך נאר דערמאנט אן די ווערטער, אט די ווערטער וואס מיין פאטער האט מיר געזאגט וועגן אייך, שטייען מיר פאר די אויגן. במילא זאגט דער רבי, דא לעצטנס האב איך געזען אין א צייטונג וואס מען שרייבט וועגן אייך, און מען האט אייך אפגעשטעמפלט פאר א ציוניסט. דאס האט מיר שטארק איבערראשט. איך ווייס ניט אויף ווי ווייט איר ווייסט אז איך בין א שטארקער קנאי, און איך בין א עקסטרעמיסט, און איך בין אן אמת רעכטער, און איך זע די שיינקייט פון אידישקייט און פון אידן נאר אין די אלטמאדישקע אידישקייט. פונדעסטוועגן בין איך ניט פון די וואס מיר וועלן זיך אויפשטעלן און צושטערן און שעדיגן בנינים וואס אנדערע האבן געבויט. אזוי האט מען מיר אויפגעהאדעוועט, מיין פאטער האט מיר געזאגט אז מען דארף זיך אפזונדערן פון אן אטאקע מלחמה ביזן לעצטן ברעג, ניט ווייל מיר קענען ניט געווינען אדער מצד א שוואכקייט אין הארצן, נאר וויילע אונזערע כוחות דארף מען אריין לייגן נאר אויף צו פארשטארקערן אונזער בנין וואס דאס איז תורה ומצוות בקדושה ובטהרה און אויף דערויף דארף מען האבן מסירות נפש בפועל און ניט נאר בכח, וואס דאס איז דער היינטיגער היום יום. זאגט דער רבי, איך האב זיך ניט פארנומען אין גיין שלאגן זיך מיט אט די אלע ארגונים און פארשטייט זיך די ציוניסטן. דער רבי זאגט, אויף ווי ווייט איך האב מקיים געווען דעם עשה טוב במסירות נפש, קען מען נאך מסתמא דערגענצן, אבער דעם סור מרע האב איך זיך אפגעהיט, און ניט קוקנדיק אויף די אלע מעשים תעתועים וואס די די ציונים און די כופרים וואס זיי האבן אריינגעבראכט דעם חילול הקודש און פון אידישקייט, וואס ניט נאר זיי האלטן אפ די גאולה, נאר זיי שטופן דאס אוועק. און זיי זענען ממשיך דעם ביטערן גלות, זיי מחלל שם שמים, זיי לייקענען דעם אייבערשטן מיט אלע יעודים און מיט אלע נבואות. פונדעסטוועגן האב איך קיין איין ווארט ניט ארויסגעלאזט פון מיין מויל. אבער אז זיי ווילן נעמען איינעם פון אונזערע בעסטע, א א ריינער תלמיד חכם, און מען רופט אים אן ער איז איינער פון זיי, דאס קען איך זיך ניט איינהאלטן. און איך וויין אויף דעם חורבן וואס אונזערע ברידער וואס האבן אונז פיינט, די מבזי התורה, פרואוון צו גנב'נען אויכעט אונזער שיינקייט, צו באנוצן זיך מיט אייער ענווה אלס א שפילצייג אויף צו מסכים זיין צו זייערע ווילדע מזימות. דאס האט געמאכט א שווערן רושם ביי פרומע אידן. קיינער גייט אייך ניט זאגן וועלכע מפלגה איר זאלט אויסקלייבן. פארוואס? ווייל אפילו די בעסטע פאסט ניט פאר אייך. ווער רעדט נאך טאמער דאס איז די וואס זענען מחללי תורה ומצוות. ווי קענט איר זיין א חלק פון זיי? איז בעט איך אייך באנטשולדיגונג וואס איר קענט ניט שטיין אין א מפלגה, איר זייט פון די וואס דארפן שטיין העכער פון מפלגות, איר דארפט רעדן דעת תורה און מאנען אז מען זאל אויסהערן אייך און מען זאל מקיים זיין תורה, און אלע דארפן וויסן אז איר קענט ניט זיין קיין חלק פון קיין שום מפלגות, און איך בעט אייך אז איר זאלט עס מודיע זיין, און וואו איר פארט ארום זאלט איר רעדן נאר וועגן שמירת הדת, שמירת שבת, טהרה, כשרות, חינוך, אז אפילו די אויפגעקלערטע וועלן זיך צוהערן צו אייך. דאס דארף זיין אייער פונקציע, ניט אז מען זאל אייך צוקלעפן דעם ענין פון די מפלגות. דערנאכדעם פירט אויס דער רבי, וויבאלד איך וויל ניט אז מען זאל וויסן וועגן דעם בריוו, שיק איך אייך דעם בריוו מיט א שליח דירעקט, ער ווייסט ניט וואס דא שטייט, ווייל קיינער האט ניט געלייענט דעם בריוו. אבער איך בעט ביי אייך, נאכדעם וואס איר וועט ליינען דעם בריוו, נעמט דעם בריוו, לייגט אים אריין צוריק אין א קאנווערט און שיקט אים צו מיר צוריק אט מיט דעם שליח, כדי דער ענין זאל זיכער בלייבן א סוד. איז וויבאלד אז מען נוצט זיך דא מיט דעם לשון אז מען דארף זיך אפהיטן פון א מלחמת תנופה און זיך מגביל זיין מער ניט צו א מלחמת הגנה, קען מען דא אביסעלע ניט פונקט פארשטיין וואס דא איז, ווייל ס'איז גאנץ קלאר וואס דער רבי מיינט דא, ער מיינט דא מלחמת תנופה נישט צו גיין שלאגן זיך מיט יענעם חרוב מאכן יענעם, מען דארף טראכטן וועגן בויען זיך. דאס מיינט אבער ניט אט דער מושג פון מלחמת הגנה און מלחמת תנופה, האט דער רבי גערעדט זייער שטארק ווי היינטיגע צייטן דארף מען דווקא האבן מלחמת תנופה און מען קען זיך ניט באגנוגענען מיט מלחמת הגנה. נעמען דא צוויי ביישפילן וואס דער רבי האט גערעדט אז מען טאר זיך היינט ניט באגנוגענען מיט די אייגענע ד' אמות, מען מוז ארויסגיין אין חוץ, מען דארף היטן אז מען זאל זיין א משפיע ניט קיין מקבל, אבער מען טאר זיך ניט באגרעניצן מיט דער אייגענער סביבה, מען דארף זען פועל זיין אויף אלע אידן זאלן שרייען נעשה ונשמע. דעם סדר פון מלחמה איז דא צוויי וועגן, ס'איז דא איין וועג אז מען ווארט ביז דער שונא באפאלט דיר, און דעמאלט באשיצט מען זיך, מלחמת הגנה. א צווייטע וועג איז, מען ווארט ניט אז דער שונא זאל דיר באפאלן, נאר מען אטאקירט דעם שונא פריער, איידער ער קומט, מלחמת תנופה. וואס איז די מעלה פון תנופה אויף הגנה? בשעת ס'איז דא א הגנה ביסטו נישט דער באלעבאס. דער באלעבאס ווער וועט זיין שטארקער און שוואכער, דאס הייסט דער וואס קומט דיר אטאקירן, ער קלייבט אויס די צייט, דו ביסט נישט גרייט אויף דערויף, ס'איז א פלוצלונגדיגע זאך. און א צווייטע זאך, בשעת ס'איז הגנה, כאפט ער דיר אינמיטן, דו ביסט אינמיטן דיין ארבעט, אינמיטן טון, דארפסט אלץ אפלאזן מיטאמאל. מה שאין כן בשעת אבער ס'איז א מלחמת תנופה, ביסטו דער באלעבאס, דו קלייבסט אויס, אלע עניינים זענען ביי דיר אין ארדענונג, און דעמאלט קלייבסטו אויס דיין צייט ווען צו גיין שלאגן זיך. און דאס איז די מלחמה פון יצר טוב מיטן יצר הרע, אז די מלחמה קען זיין אז מען זיצט ביי זיך אין שטוב און דער שונא קומט כאפן נפשות, מאכט מען א געוואלד, און אמאל ראטעוועט מען אביסל. א צווייטער אופן, מען ווארט ניט ביז דער שונא קומט, נאר מען גייט צום שונא, מען האט מיט אים מלחמה, מען כאפט נאך א אידן און נאך א אידן, און מען שלעפט זיי אריין אז זיי זאלן אלע ווערן שומרי תורה ומצוות. די מעלה פון דעם איז, בשעת דער שונא באפאלט, דעמאלט ער געפינט די נחשלים אחריך, און אויכעט כדי צו געווינען, ער האט דיר געכאפט פלוצלונג, דארפסטו זען, מאכן פשרות, ראטעווען דעם עיקר, מוותר זיין אויפן טפל, און ווער ווייסט וואו מען קען פארקריכן. בשעת אבער דו ביסט דער באלעבאס, דעמאלט דו קלייבסט אויס די צייט, און דו קלייבסט אויס די עניינים, און דו דארפסט ניט מאכן קיין שום פשרות. ביז היינט איז מען געזעצן אין די אייגענע ד' אמות, דער שונא געקומען און האט אטאקירט, איז געווארן א גוואלד, מען דארף ראטעווען. היינט דארף מען זיך, וואס איז געווען די תוצאה? מען האט פארלארן נפשות, און אויך מען האט פארלארן עניינים, מען האט געדארפט מוותר זיין. בשעת אבער אז מיר אטאקירן, דעמאלט זענען מיר די בעלי בתים און מיר קענען באווארענען אז מען זאל ניט דארפן ראטעווען אפילו, און אויכעט מען דארף נישט מאכן קיין שום פשרות. און דער רבי פירט אויס אז היינטיגע צייטן בפרט, דאס איז דאך די צייטן פאר משיח'ן, ס'איז א צייט וואס ס'איז דא רעוואלוציעס אומעטום, דארף אויך זיין דער ענין פון רעוואלוציעס אין עניינים פון קדושה וטהרה. איי וועסטו זאגן אבותינו האבן זיך אזוי ניט געפירט? שטייט אבער אז בעקבתא דמשיחא איז נערים פני זקנים ילבינו, וואס בפשטות איז עס דאך היפך הברכה. שטייט אבער אין חסידות אז די עניינים פון די תוכחה זיינען באמת ברכות, נאר זיי זיינען בלשון נסתר. איז אויך ווען מען זאגט נערים פני זקנים ילבינו, איז די ברכה, דאס שטייט בלשון נסתר, אבער דאס איז די ברכה אז מען גייט ארויס אין מלחמת תנופה, און דאס איז מצליח, אנשטאט ווארטן ביז דער שונא וועט אים אנגרייפן, דארף מען ארויסגיין אין שטח השונא איינמאל און נאכאמאל און באלייכטן דארטן מיט נר מצוה ותורה אור, און בשעת מען גייט מיט דעם סדר איז דא צוויי מעלות, ערשטנס מען איז באווארנט מיט זיך אליין די אייגענע בני בית, און צווייטנס מען וועט אויפטון אויך אין אנדערע קרייזן, ווארום וויבאלד אז מען איז צבאות השם און מען גייט במלחמת השם, איז זיכער אז בדרכי נועם ובדרכי התורה וועט מען מצליח זיין. א צווייטן מאל האט דער רבי גערעדט וועגן דעם ענין פון ויעקב הלך דרכו. א איד גייט ארויס אויפן וועג, מען גייט ארויס אין וועלט, איז בשעת א איד הייבט אן גיין איז די ערשטע זאך איז ויפגעו בו מלאכי אלקים, ער האט מיט זיך די מלאכים, איז בשעת מען הייבט אן זען מנגדים, ווייסט מען איך האב מלאכים מיט זיך, און דעמאלט איז ניט נאר אז ס'ווערט אויס מנגד, נאר אפילו דער זדונות איז נעשה לו כזכיות, דער מנגד ווערט גאר דיינער א פריינט. און אין די מלחמה קען זיין א מלחמת הגנה און מלחמת תנופה. מלחמת הגנה אז מען בלייבט אויף אן ארט און יענער קומט דיר אטאקירן. מלחמת תנופה ניין, איך גיי כובש זיין, איך גיי פארברייטערן מיין גבול. ניט דער שונא קלייבט אויס די צייט, נאר דו קלייבסט אויס די צייט. אויב דער שונא קלייבט אויס די צייט וועסטו האבן היזקות, אפילו קליינע, גרעסערע, דו וועסט געווינען, אבער עס האט דיר געקאסט. בשעת אבער דו ביסט דער וואס קלייבט אויס די צייט, זיינען די היזקות ביי יענעם, דו אטאקירסט דאך דעם שונא, וואו וועלן זיין די היזקות? ניט ביי דיר, אז ער באפאלט דיר וועלן די היזקות זיין ביי דיר, אז דו באפאלסט אים וועלן די היזקות זיין ביי אים, און במילא דארף מען, אזוי דארף מען מרחיב זיין גבולות ישראל, דערפאר זאגט דער רבי איז געווען די הנהגה פון רבותינו נשיאינו אז מען זאל שיקן שלוחים בכל קצוי תבל, עס איז געווען אזעלכע וואס האבן מערער געווען, איז אבער אין חכם כבעל הניסיון, אז חוץ דערויף וואס מען האט געזען אז נעשה מוחי ולבי זכין אלף פעמים ככה, האבן זיי נאך אויפגעשטעלט אידן שומרי תורה ומקיימי מצוות.